Bia kä mal kä Nuer Online TV channel. Banɛ ruac mɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Tin ban liŋ gua̱a̱th mɛ, kɛ tin yar kɛ Nuɛri, kä Western world, kɛn tin yar kɛ Nuɛri rɛy wec Nuɛri gua̱a̱thni tin kɔn tin tekɛ thi̱n. Kä ti̱ti̱ kɛ ti ci Nuɛri ci kɛn liɛŋdiɛn ci kɛn ɛ nhɔk. Ɛnɔ. Ti ŋuan ti cuɔ̱c kɛ Nuɛri, ti kɛ thi̱n, ti pal kɛ thi̱n, ca go̱r ni ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛ woc kiɛ dee na ruac kɛ kui̱diɛn. Kɛ ɣöö ri̱wdiɛn kɛn diaal ti nɛ kɛn gaat Nuɛri, nɛ kɛn di̱t Nuɛri, kä yɛr kɛn wec Nuɛri, kä ci Nuɛri jɛ go̱r ni ɣöö dɔ̱ŋ, dee kɛn ciaŋ ɛmɛ dee kɛn ka̱p cuɔ̱ŋ kiɛ dee kɛn woc. Ɛ kɛn kɔn tin bia liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä Nuer Online TV channel, dee subscribe, kä dee jɛ nyuak kɛ naath tin kɔ̱kiɛn. Lɛr ban ruac thi̱n gua̱a̱th ɛmɛ, kɛn tin kɔn yar kɛ Nuɛri te go̱r raan ɣöö derɛ kɛ liŋ. Mi ji̱ ram mi te kä Western world kiɛ ti wi̱i̱n tin kɔn tin te rɛy wec kä Africa kiɛ wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn. Gɔaa ɣöö dɔ̱ŋ dee liɛŋ thi̱n määth. Gua̱th ɛmɛ gua̱th mi dee Nuɛri dee kɛn liɛŋ kɛ jɛ. Mi dee kɛn tin kɔn yar kɛ kɛ, tin yar kɛ gaatkiɛn kiɛ yar kɛ pa̱nykiɛn dee kɛn ŋa̱c kiɛ dee kɛn car thi̱n. Kɔr gua̱th mi bär la ni ti ŋuan lɛ kɛn a guic ɛn ɣöö ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn ɣöö ci Kuoth kɛ jakä ɣöö bikɛ ti thi̱n. Cikɛ lia̱a̱ di̱i̱t tɛn da̱a̱n di̱i̱t rɛy Nuɛri, li̱w gaat Nuɛri kä wi̱i̱ muɔ̱n kä Western world, kä li̱w gaat Nuɛri bä, rɛy wec kä Africa kɛn wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn kɔn ti wi̱i̱ muɔ̱n. Kɛn cieŋ ti tin bi kɔn ruac thi̱n kɛ cieŋ ti jek ti go̱o̱l lia̱ŋ. Ɛnɔ, tha̱a̱ŋ guäthni mi ca wä kɔaŋ a kɛl kä tin kɔn yar kɛ Nuɛri ci nɛy ti ŋuan ɛmɔ la nhɔk kɛ ɣöö ri̱w nɛn ti ŋuan mäthkɛ. Nɛy ti mäth, mäthkɛ mɛn gaat, mäthkɛ mɛn mɛn, mäthkɛ mɛn wuni Nuɛri. Lo ci nɛy ti ŋuan ci kɛn kɔaŋ ci kɛn la̱th kä mɛ nhiam. Kɔaŋ yɛrɛ ti ŋuan lɔŋ rɛy tëkä ran. Ɛnɔ. Cäŋ cieŋ nyɛth ran cɛ jɛ dee yar bä, yɛrɛ ciandu kɛ ji̱ dhuaaru kiɛ kɛ ji̱ gɔaalu. Mi ji̱n gat yɛrɛ ciandu, kɛ ni tin kɔn ti la diethku. Lo ci bi lɛ go̱r ni ɣöö ji̱n bi liɛŋ kiɛ bi mi gɔaa bi la̱t. Cɛn bi ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ kɔaŋ ko mi ŋäc nɛy diaal ni ɣöö kɔaŋ jɛkä, mi ca raan ca jɛ luäk, ciɛ mani, kɔaŋ ɛmɛ, dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kä ni ti kɔn la ŋuɛ̈tni mɛ ni ti kɔn la di̱t cäŋ ni mɛ math kɛ jɛ mɔn ɣöö la wiaa bath ɛ car ko ci bi car kɛ ti göl kɔ̱kiɛn. Ko dɔ̱ŋ mi tëë mi car mi cu ji̱, mi ci math kɛ kɔaŋ la bathɛ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan la jɛ kɛ jɛ. Kɔaŋ jiɛkɛ yɛrɛ community dan ɛ jɛn yɛr generation in di̱i̱t ɛmɛ mi tekɛ Nuɛr ɛmɛ. Ɛnɔ, nɛmɛ kɛl mi no̱ŋ liam di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛn dan no̱ŋ tɛ̈ri. Ɛnɔ, nɛmɛ mi ca lat ben rɛy Bible kä kɛ min jiɛkɛ dan lɛrɛ kä ran. Nuɛr community mi ci kɛn kɔaŋ ɛmɛ ci kɛn guic ni gua̱n tɛ̈riɛn. Ɛnɔ, bɛ kɛ yar ɛlɔ̱ŋ. Mɛn dɔ̱diɛn la gua̱n tɛ̈r Nuɛri, ɛnɔ, kɛ wal tin yar kɛ ŋi̱eth, ɛnɔ, wal tin kɔn dee kɔn kɛ lat ce̱tkɛ dee kɔn lat drugs, ɛnɔ, kɛn wal ti, kɛ wal ti ci gɔw, kɛ tämɛ math kɛ ŋuɛ̈tni ɛn tämɛ. Ɛn math kɛ gua̱a̱th ɛmɛ walɛ ti walɛ jiäk tekɛ thi̱n, tëë ti cɔal cocaine, kɛ ti cɔal weed, ɛnɔ, kɛ mi cɔal tin cɔal kɛ marijuana, ɛnɔ, kɛn wal kɔ̱kiɛn ti jiäk ɛlɔ̱ŋ. Ɛn walɛ ti cɔal lean thi̱n, kɛ ti cɔal tramadol. Ti tini ɛ kɛn ɛ kɔn tin yar kɛ ŋi̱eth gaan. Ce̱t ɛ gaat tin kɔn ti te kä Western world tin te wi̱ny muɔ̱ɔ̱n dan te kɛ wa̱i̱ thi̱n. Kɛ ti liŋ li̱th ni tekɛ thi̱n. Ɛ kɛn wal dee jiäkni kɛn ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ rɛy tëkä. Ɛnɔ. Ɛn tämɛ kɛn walɛ ti, kɛn walɛ kɔn tin ca luäŋ kɛ kua control. Ɛn i̱ ti kɔn ti la dieth gaan Nuɛri. Ko bi gat bi päl bɛ wä ti wi̱i̱ car ni wi̱ni mi math ni ti ti. Dɔ̱ŋ tëë cäŋ ni wän bɛ jiɛn bɛ wä wi̱i̱ car. A wɛlɛ mɛ ja gat ko ci cian cɛ bi gɔaa bɛ wä ni ko bɛ jɛ moc kɛ mɛn cual kɛ nu mental health issue. Ɛnɔ bi gat bɛ yɔ̱ŋ. Nɛmɛ ɛ jɛn ɛ yɔ̱ŋ gaat diaal kä America, Australia, wi̱i̱ Asia diaal kɔn ti Nuäär tekɛ thi̱n, wi̱i̱ Europe tin kɔn ti Nuäär tekɛ thi̱n. Mi ji̱n kä Africa, Ethiopia, South Sudan, Uganda, Kenya, Rwanda. Ɛn wecɛ ti gat Nuäär ti thi̱n ɔni, mɛn yɔ̱ɔ̱ŋkɛ, mɛn näkɛ ni ciaŋ, a jɛn wäl cɔal kɛ drug kɛni. Kɛn walɛ ti kɛn kɔn math ŋuɛ̈nikɛ, mathkɛ kɛ mɛ gua̱a̱r, math gua̱a̱rkɛ, kä math wunikɛ. Ɛn ti̱ti̱ wäl ɛmɛ jɛn wäl jiäkni jɛn ɛlɔ̱ŋ kä wal diaal kɔn tin yar kɛ Nuer community. Mi ca bi ti̱i̱t ɛ gɔaa ce̱tkɛ gaat tiɛn tin te rɛy dho̱ri, you know, cakɛ bi ti̱i̱t ɛ gɔaa dee kɔn te kɛɛl kɛ kɛ walɛ ti ɛ kɛn wal tin kɔn tin yɔ̱ŋ kɛ gaat tiɛni. Ɛ kɛn yɔ̱ŋ kɛ ŋuɛ̈ni mɔni. Ɛn walɛ ti la drug ni ti mɛn lät kɛn ɛlɔ̱ŋ ku kɛn ŋi̱eth ku kɛn ɛ damage. Ɛnɔ, mi tëë ni ruac kɛ ɣöö tëëkɛ health issue, tekɛ gaat, ŋap gaat rɔ̱diɛn, näk gaat tekɛ kɛn decision ti jek, ti näk kɛn rɔ̱diɛn thi̱n. Ɣöö mɛth kɛn kɛ wal tiɛni. Wɛl ɛmɛ la ji̱ a jakä kɛ ɣöö ci bi dual kɛ mi jiäk mi lät kä rɔɔdu, kä ci bi dual bä kɛ mi jiäk mi lät kä rat rɔ̱diɛn. Wɛl ɛmɛ jɛn jak gaat ti ŋuan ɛ kɛ ɣöö bi ka cueer, ɛnɔ, ɛn kɛn wal kɔn la drug ni. Bi gat, bi jɛn cuer kɛ ɣöö bi puɔ̱nydɛ, bi jɛ ril, kiɛ bɛ jɛ ruel, lo̱ bi puɔ̱nydɛ bɛ buɔ̱m. Ɛ cäŋ mi dee näk cɛ bi guic jɛ ni ɣöö dee jɛ näk. Ci gat ci la dual kɛ lät kä mi jiääk, you know. Cäŋ ci la duɔ̱ɔ̱r wi̱cdɛ bɛ buɔ̱m, ɛ cäŋ ɣöö dɔ̱ŋ dee ji̱ liŋ, you know, cɛ ji̱ bi liŋ. Ɛn wal ti kɛn drug ni ti kɛn kɔn yär kɛ gaat ŋuan tɛm. Mi liŋ jɛn lia̱a̱n ɣöö lar gat rɔɔdɛ a ŋaap, kiɛ bi gat bä bath gat, gat cɛ bath baŋ, kɛn walɛ tini. Kɛ ɣöö mi cɛ kɛn jɛ jek wɛlɛ mɛ bi döp jal, bo̱o̱ni gua̱a̱r diɛn wëë go̱r. Mi thilɛ yio̱w bɛ jɛ döp cueer, yio̱w tin kɔn dee kulɛ kɔkä. Ti̱ti̱ kɛn kɔn tin kua gaat, kua ŋi̱thkɛn kua kɛ yar. Mi ruac na kɛ ɣöö dee community dee jɛ gɛr, kɛn walɛ ti dee na ruac jɔɔdiɛn, kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Ji̱n mi kui̱ kɛ walɛ ti cocaine, a wäl kɛl, ti kɔn, la cocaine yuɔth kɛ United States ɛlɔ̱ŋ, ti kɔn ŋɔ mi cɔal weed jiäk ɛlɔ̱ŋ, ti kɔn kɛ lo̱c jɛn ti diaal ti ce̱tkɛ ti wal cɔl kɔn kɛ tablet, bi kɔn wä kä ti cɛ cɔl i̱ tramadol, bi kɔn wä kä wal kɔ̱kiɛn cɔal i̱ lean, tan ti, kɛ wal ti jiäk ɛlɔ̱ŋ ti ci gɔw kɛ gaat. Kɛn in yar kɛ gaat, mi ruac community Nuɛri kɛ ɣöö dee kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ, wal ti kɛ wal ti jiäk. Kä gua̱thdan jiäk kɛ thi̱n, jiäk kä clinic ni, kiɛ kä hospital, kɛn gua̱th kɔn la ka jiäk kɛ thi̱n kɛ ɣöö tɛm cakɛ lɛ kɔak wi̱c car ɛlɔ̱ŋ, kɔakɛ kɛ duël wal. Duël wal kɔn in tuɔɔk, ci mi ruac ɛn tɛmɛ kɛ kui̱ tin kɔn duël wal tekɛ kä Ethiopia kä Gambela, duël wal tekɛ, tin tekɛ kä Juba, you know, kä South Sudan. Ko lak na jiɛn ba ko nɔŋ wi̱n ti gööl ba ko lɔ kɔk gaat. Jiɛn business lɛr tɛmɛ nɛmɛ kɛl mi näk gaat Nuɛri. Gecɛ thi̱n gɔaa ni kɔn la Nuɛri. Mɛn jiɛn gua̱a̱th ɛmɛ mac ɛn ɛ tet kä gaat Nuɛri. Mac ti ni ti ŋuan ti kɛ mɛc rɔ Nuɛri, you know. Ɛn ɣöö bi raan bi te mac cɛ jiäk dee raan tekɛ mac kɛ ɣöö bi wec bɛ jɛ gaŋ, duundɛ ɣöö mac ci dee use lɔ bi wä näk ni dämuɔɔr, bi wä näk ni nyimuɔɔr, bi wä näk ni guur, kiɛ mi ci ŋɛɛny ca ji̱ lar duɔ̱ɔ̱r ni mëë cɛ gɔaa, bi ka̱n lɔ bi raan din bi näk. Ɛn ɣöö bi raan bi tekɛ mac bɛ jɛ mɛth, mi ram mi thil discipline, you know, ce̱tkɛ mi ram mi la mäth kɛ kɔaŋ kɛnɛ taap lɔ matdɛ kɛ, you know, min ka̱n lar kɔn gua̱thɛ kä walɛ nin, la jɛn mi ci math kɛ run ti cop kɛ diɔ̱k kiɛ ŋuan, dhiecdiɛn, you know, kiɛ bäkɛliɛn, bi jak wä bi jal kɛ thar wä thil ti kɛ mi tekɛ ji̱. Kɛn walɛ ti. Nyɔk ci bi car, jɛn tëëkɛ gat ŋuan ciaŋ ni wi̱c car ɛn tämɛ, ti ciaŋ ni wi̱c mɔni, ci raan go̱r ni wä dɔ̱ŋ dee te kɛɛl kɛ na. Kä kuan cam kɛn bä kɛ kuan jiäk ɛlɔ̱ŋ ti ci kɛn car thi̱n, ɛn ɛmɛ ɛ duŋ wal. Ɛnɔnɔ yɔ mi ci tiri ci kɛ lat, then dɔ̱ŋ ci lɛ tekɛ mac kiɛ ci tekɛ ŋuan kä lɛ tekɛ kɛn rɛw ti nhiam tɔnɛ la drug kɛnɛ wä, kɛnɛ kɔaŋ. Ɛ bi jak kɔ bi ti jiäk bi kɛ lat, ɛnɔnɔ. Jiäk ɛn ɣöö ram mi tekɛ tɔ̱tɔ̱, mi ti tetdɛ mac, bi mi jiäk bi lat bɛ na bi kɛ näk. Ɛ ŋuan diɛn dan yɛr Nuɛri, mi ci Nuɛri, ci kɛn liɛŋni ci kɛn a go̱r. Kɛ ji̱ wal tin kɔn, tin kuɔth kɛ Nuɛri. Ji̱ wal ce̱tkɛ göök, kɛ ɣöö tëë nɛy ti tekɛ wal. Nɛy ti kɛ nɛy ti jiäkni kɛn ɛlɔ̱ŋ kä community Nuɛri. Kɛ ɣöö nɛy ti mɛn go̱o̱r kɛn kɛ ji̱ wal ti, ji̱ wal kɛ nɛy ti kɔn ya wal kɔk kɛ ɣöö ba na ba kɛ tueth. Nɛy ti kɛ nɛy ti kɔn la ko̱r la ka tuɔɔkɛ. You know. Kɛn ko̱r la kɛn ka tuɔɔk kɛ ɣöö go̱o̱r kɛn ɣöö bikɛ benefit. Dɔ̱ŋ tëë ko̱r mi ca tuɔɔk bi na wä kä kɛ ba wä mi kɛ yio̱w gaŋ tëkda ko̱n mi tëë thi̱n. Kɛ run ŋuan kɛn Nuɛri kɛn kɛn ŋa̱c a gɔaa ni ɣöö nɛy ti ɛn ɣöö cam kɛn Nuɛri. Kiɛ nɛ kɛn Nuɛr kɛn kɛn ŋa̱c. Ko thilɛ mal mi ci kɛn mi no̱o̱ŋ. Thilɛ ram di jɛ ku lar mi dan ca mal no̱o̱ŋ ɛ go̱o̱ŋ mi cual nɛ. Kɛn go̱o̱k diaal ti kɛn iti mɔ. Gaŋ ni rɔ̱diɛn kɛn ɣöö bi ɣöö rɔ moc kɛ riaŋ mi ji̱ kɛn ɛ la kɛn. Ci ɣöö tëë mi kɛn luäk community. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi a thi̱n. Ji̱ wal tini, go̱r kɛn guic mi gɔaa kɛn ɛ kɔ la Nuɛri. Duŋni ɣöö ci Nuɛri kɛ go̱r ɛn ɣöö bi kɛn kɛ liŋ. Mi ci Nuɛri cɛ go̱r ɛn ɣöö bi rɔɔdɛ gɛr, ɛ cäŋ ti diaal kɔ̱kiɛn ti bia kɛ päl kä kɛn yɛn ɛmɛ, kɛn yɛn ɛ päl. Ŋot ɛ thilɛ mi cɔal i̱ gɛr ɛ duŋ yɛn ɛ kɔ la Nuɛri. Rik ti, go̱r kɛn guic mi gɔaa. Kä ji̱ walɛ ti lɛl ŋuɛ̈ni kɔn i̱ luaak Kuɔth, luaak Kuɔth kɔn in guɔ̱ɔ̱r kɛ Jesus. You know, ko dɔ̱ŋ, cikɛ cieŋ kɛn ti kɔk tin jiäk tin raar ikɛn kɛ päl. A cieŋ ni mi kɛn, ti kɔk kɛn lɛ wä la rɛy lueek kuth ni bɔ ce̱tkɛ ɣän tämɛ tin cual kɛ göök tin yar kɛ na bä rɛy lueek kuth ni. Dee jiök nɛnɛ cɛ lɛ la ta̱a̱ yɛ wal ɛn tämɛ ci nɛy ti ŋuan ci kɛn ta̱a̱ cieŋ ikɛn ŋa̱c la ca wal te raar ca kɛ naŋ rɛy lueek kuth ni bä. Nɔ kɛ go̱r yɛn wä bi tekɛ nɛy ti ŋuan te ba yio̱w bakɛ yuɔr piny kɛ jɛn lat dan in go̱r kɛ, ji̱ wal kɛ ji̱ wal kɛn tueth kɛ wä bi tekɛ duɔ̱ɔ̱p. Mi mɔ bi nɛy tin kɔn te raar bikɛ tekɛ riɛk kä bi raan cu ben lo̱c cär kɛ hospital i̱ bä. Ji̱ duɔl lal dɔ̱ŋ dee raan pal i̱ business ɛ ŋuci lɛt dɔ̱ŋ ŋuci lɛt dɔ̱ŋ kɛ dee na dee kɛ moc kɛ juath. Nɛmɛ kɛl mi lat kɛ bä nɛ kɛn ji̱ wal ti. Kɛ dɔ̱ŋ bi raan pal bi raan bi tueth dɔ̱ŋ ram mi rual imim ram mi jɔm ni jɛn ɛnɔ bi go̱r ni ram mɔ bɛ yio̱k bɛ no̱ŋi. Nɔmɔ bɛ cikɛ rɔ̱diɛn cul kɛ ŋuni kɛ wal ku kɛn, kä naŋ kɛn kɛ gua̱thdiɛn naŋ kɛn kɛ nɛy ti kɔn tin ti raar la ji̱ wal in kɔn tin tueth kɛ naan cäŋ. Ti ti kɛ ti jiäk. Ti go̱n ɣöö dee kɛn kɛ päl mi kɛn kɛn kɛ päl ji̱ wal a ti ɛ bi kɛn kɛ jɔm lɛ diɛn ɛ mi jiäk Nuer community thil gua̱a̱th wee thi̱n. Min diɛn gua̱a̱th ɛmɛ dul gɔ̱rä min ci ŋuɛ̈ni jɛ guur. Ŋuɛ̈ni ci kɛn dul gɔ̱rä ci kɛn ɛ guur. A duɔ̱ɔ̱pdiɛn ci kɛn ɛ guur kɛ jɛ. Ci kɛn ɛ guur kɛ ɣöö tin diaal can la nhial thɔŋ mi thil ram guur kɛ. You know, thil ram guur kɛ. Lo thil ram ŋi̱i̱c kɛ. Kuany ram dun la liŋ ni ɣöö ca ram di̱i̱t. Ram mɔ mi lɛt mɔ thil ram dee jɛ luäk. Bɛ raan ti kɛ ciɛ mɔɔri mi tëë mi jiäk mi lɛt dee jɛ yi̱k jɔɔ ciɛ mɔɔri ni mɛ ca gɔaa. Nɛ kä mi ciɛ jɛn nɛn dee ciɛ mɔɔri dee kɛn wä kɛ kumɛ dee ji̱ kɛp dee ji̱ yiɛn. A dee ti rɛy thi jiɛn ɛmɛn ci mi̱eth jiäkni tin kɔn tin yar kɛ ji̱ inɛ ci raan kɛ päl thil ram päl dul gɔ̱r lɔr baŋ. Päl raan dul gɔ̱r kɛ tëëkɛ tëë ti kɔ̱kiɛn ilɛ dee ce̱tkɛ ɣöö mɛthɛ kɛ kɔaŋ mɛthɛ kɛ taap jälɛ kɛ rɔŋ group, you know. Bi ciaŋ duël gɔ̱r du bɛ cu jiɛn in gua̱th mɔ go̱o̱r ni duɔ̱ɔ̱m dɔ̱ŋ di yio̱w di kɛ mal ji̱ kɛ pɛth kɛ jɛ. Ki wi̱ny muɔ̱n ɛmɛ thil mi ji̱ kɛ pɛth la wun jɛ mɛth. Ɛn mi dɔ̱ŋ ram ci mɛth, kiɛ cɛ mɛth kɛ wal ram mɔ dɔ̱ŋ dee rɔɔdɛ luäŋ ɛ mɛth. Nɛmɛ ɛ kɛl, ɛ kɛ tin kɔn tin yar kɛ gaat Nuɛri, kiɛ yar kɛ Nuɛri. Ko, nɛmɛ yar ni dit kɛ yar gaat tiɛn bänɛ. Mi go̱o̱r duël gɔ̱r dee jɛ guic. Mi wä kɔn ben ŋä min jɔak gua̱a̱th ɛmɛ, aŋa mi dee bɛl. Rɛy jiäŋ diaal tiɛnɛ. Min di̱i̱t kɛn dieth gaan tin dap kɛ gaat. Kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ guäthni dieth gaan ɛ kɛn i̱ ti kɔn ti rɔm kɛ gaat kä ŋäc ciaŋ gaan. Ɛnɔ, kɛn ci kɛn ciaŋ gaan ci kɛn ɛ thɔl. Duɔ̱ɔ̱p raan te kɛn gaat te kɛn kä rɔm kɛ jɛ. Ɛnɔ, ci kɛn gaan ŋi̱i̱c. Kɛ mi naan dee kɛn lät kä rɔ̱diɛn. Kiɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p raan dee kɛ car kɛ jɛ a gɔaa. Jak kɛn gaat ko, bi gaat cieŋ wi̱i̱ car ko mi ci ji̱n mi ci ŋi̱i̱c gaan ci thɔl ŋum bi tuɔɔk. Mi gat bɛ ti wi̱i̱ car ji̱n a ji̱n gua̱n ji̱n a thi̱n, ji̱n a ji̱n man ji̱n a thi̱n. Ci diɛɛr kɛ gat mi daapi mi ben raar rɛydu, daapi kɛ riemdu. Kä ci ben ŋi̱eec. Gat la ja discipline kɛ tëë tin ɣöö bɛ mi jiääk bɛ jɛ päl. Mi ca gat mi ca discipline, gat mɔ bɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ. Jɛn in a guic ɛn tɛmɛ ba wa gat ɛmɛ, cɛ tëë nɛnɛ. Tëëk ni di nhɔk ni jɛ mi ci ku jiääk. You know. Jɛn la guic kɛ mɔn dɔ̱ŋ mi ci raan mɛth kɔaŋ. Nɔ dɔ̱ŋ ba iluɔ̱ŋ kɛ control. Kä ciɛ jɛn. Gua̱th naŋ jɛn a thi̱n yɛr jɛn a jɛ. Bia jɛ yar yɛn ɛ tɔ, ko kɛn yɛn ɛ ŋi̱eec kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee mi gua̱a̱r dee lat kɛ jɛ. Jɛn gui̱n mɔn tɛmɛ gaat ti ci mɛth kɛ kɔaŋ kɛn dieth kiɛn ci kɛ ri liŋ bɛn. Ko mi ci wä luäk kɛ dieth du kɛ mi jiäŋ mi lät kɛn ci kɛn bi nhɔk. Ɛn a bä, dieth gat kä ti ci gat in ŋɛn a thɔl kɛ rom. Ce̱tkɛ ɣöö kɛn gaat in jiäk ɛ tɛmɛ. Kɛ gaat ti kɔn ca naŋ wi̱i̱n ti gööl. Mi ca naŋ wi̱i̱n ti gööl, mi bi kɛn ɛ wä lat kɛ ŋäc kɛn ɛn ɣöö ci par in ŋi̱i̱c kɛn ɛ thi̱n, ci dieth kɛn ɛ thi̱n. Bikɛ di jiäk bi kɛn kɔ lat wi̱n ɛmɛ. Bi gat ben ɛ lo̱o̱. Duundɛ jɔk gua̱thdan kok ben kut ciɛ man ciɛ cɛ wä duel gɔ̱rkä kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ gan ci kɛn gɔ̱r cäŋ cia naŋ wi̱cdɔ̱diɛn cɛ gɔ̱r. Ɛnɔ bi gat ɛmɔ bɛ cu jiäk. Mi kɔn kä Western world, ji̱ Western world kɛn tekɛ riɛk kɔn kɛ ɣöö gaat in kɔn kɛn ŋa naŋ duel gɔ̱rkä, dieth gan kɛn tekɛ riɛk kɔn. Gaat in kɔn naŋ duel gɔ̱rkä, tëëk ni ti kukɛ control ni duel gɔ̱rkä. Kɛ ɣöö gua̱thdan duel gɔ̱rkä thuɔ̱k dɔ̱ŋ bi man gatdä bɛ ben kiɛ wän gatdä bɛ ben bɛ gat bɛ bi naŋ duel gɔ̱r bɛ naŋ cäŋ. A duɔ̱ɔ̱pdiɛn dee gat jiäk kɛ jɛ, a duɔ̱ɔ̱pdiɛn dee gat wä kä drug kɛ jɛ. Ɛnɔ. Mi ci ɣöö dɔ̱ŋ ci kɛn diɛɛr kɛ ɣöö cam kɛn ŋäni ci kɛn gaatkiɛn, gaat kɔn tin na̱k kärɔ̱diɛn tämɛ kɛ ɣöö America ci gaat ŋuan cikɛ li̱w thi̱n lo̱ŋ in ben Australia. Mɛni kɛn nyin pay wä tini tëë gaat ti ci li̱w la nyini kɛn wi̱i̱ car kɛ gurumni ɛnɔ näk kärɔ̱diɛn. Kɛn diaal in no̱o̱ŋ kɛ ŋu, no̱o̱ŋ kɛ kɛn dieth gaan kɛn kɛn car kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee kɛ rial kɛ jɛ. Kɛn kɛn car kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee kɛn wal dee kɛn kɛ woc kɛ jɛ wal kɔn tin math kɛ cikɛ wal in kɔn in tin tueth kɛn a wal kɔn in math kɛ la drugs kɛn alcohol. Kɛ ca guic in alcohol i̱ duɔ̱ɔ̱r mi gɔaa mi jak ji̱ kɛ bi ba jɛ, ba ŋa̱c in ŋäc in ŋɔak kɛ jɛn dan tuɔɔk tämɛ, you know. Kä wal a ti ŋi̱i̱c kɛn nath kɛ kuëth, kuëth mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ jɛn ɛn yɛn ɛmɔni. Di ciek nɛn kuethɛ, deri nyam tɔt nɛn deri kuethɛ, ran kɛn man dɔ̱ŋ kueth na, you know, kä kueth dhɔl bɔni, a lo̱ ci luth ëë wal cɛ tëëdɛ cɛ thil. Kä ŋu thil ɛ jɛ mɔ, ɛ kui̱ wal ti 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 kɔn na̱k ɛ Nuer community. Ɛ Nuer community mi go̱o̱rɛ wä nhiam ɛ gɔaa, you know, go̱o̱r kɛn car. So min go̱o̱rɛ bi mat gua̱th ɛmɛ kɛ kui̱ nɛn kɔn te kä Western world, mi ji̱ ram mi te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱ndiɛn ti kä America, especially kɔn te kä America, kɛ jɛn current leadership te kɛ kuäär America, Donald Trump. Guiɛ jɛn lo, muk kɛ ŋot kɛ wä nhiam kɛ ni ti kɔn tin la Nuɔr in wi̱nɛ mi gaat mɛn ni dit. Ti dɔ̱ŋ ca duɔ̱p ca jɛ lut dɔ̱ŋ, bi na tekɛ riɛk kɛ kui̱ deportation kɛ ko luɔc kɛ na jɔk. Ni luɔc kɛ jɔk ni ti mɔ dɔ̱ŋ ci wä kɛ jɛ kɛ jɛn ca tuk tämɛ gat mi wa yɛn kɛ kui̱ drug ni kiɛ kɛ kui̱ kɔaŋ kiɛ kɛ ti kɔ̱kiɛn. Guiɛ jɛn ɣöö cɛ bi gɔaa kɛ jɛ ba gat ɛmɔ ba jɛ nöŋ kä Africa. Kä gat ɛmɔ bi ŋi̱thɛ, bɛ bi jiäk kä Africa. Kɛ Africa ɛn tämɛ ɛn kɛn drug ni ti kualɛ lo̱k tini cɛ mat thi̱n kɛn math kɛn kɛ cäŋ a deportees ni tin kɔn ya nöŋ kä Africa mɛth kɛn kɛ lo̱ŋ lo̱ yier kä rɔ̱diɛn bɔni kɛ kɛn kɔn kua drug kua jɛ ben introduce bɔni kä ŋuɛn in kɔn ti kä Africa. Ba wä ram mi ben raan ni diaal bi na kut kɛ dɔ̱ŋ dee raan dee wisdom dee wä jek kiɛ dee repel kɛnɛ knowledge mi dɔ̱ŋ skill dee dɔ̱ŋ dee raan wä thiec ni mi la lɛl kɛ dee dɔ̱ŋ bi gör. Bi ram bä wä lɛl jɛ lo̱ŋ ŋi̱i̱c jɛ nak duɔ̱p raan dee kɔaŋ dee kɛ math kɛ jɛ dee tap dee kɛ math kɛ jɛ. So ni mɔ, thil mi luäŋɛ kɛn nɛy ti kɔn tin bee kä Western world tin nöŋɛ kä Africa. Kɛ nöŋ kɛ kɛ kɛn ci ŋi̱eth in cɛ jiäk ni thɔŋ mi kɛ wal ti dit ti ci lo̱ckiɛn cikɛ yar do̱ cikɛ luäŋ kɛ control. Nɛmɛ jɛn dan go̱rɛ bɛ jɛ nyuak yɛ kɛɛl kɛ tin kɔn yar kɛ Nuɛri kä cikɛ ni luäŋ kɛ dee kɛn rɔ̱diɛn kap cuɔ̱ŋ thi̱n. Ji̱n mi liŋ jɛ nɛmɛ, nɔ, luäk mi wëë kä ji̱ kä wëë kä raradiɛn nyuak ni ti kɔ̱kiɛn. Bye bye.